Prezidente Repúblika desloka ona ba Indonézia. Prezidente Repúblika José Ramos Horta segunda ne'e desloka ba Indonézia. Vizita xefe Estadu ne'e nu'udar vizita dahuluk nian ba rai-liur hafoin eleitu iha eleisaun prezidensiál no simu pose iha loron 20 fulan Maiu liubá. Deslokasaun Prezidente Repúblika nian akompaña ho paramilitár iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Xefe Estadu ho nia delegasaun desloka ba Indonézia mais ou menus tuku 1 ho balun meiudia ho aviaun Citilink. Enkuantu antes ne'e Parlamentu Nasionál aprova ona xefe Estadu nia viajen ba Indonézia ho votu a favór 60, kontra 0 no abstensaun 0. Durante vizita xefe Estadu iha Indonézia, akompaña husi membru governu no reprezentante deputadu husi kada bankada iha Parlamentu Nasionál. Vizita xefe Estadu ne'e kuaze semana ida, hahú husi loron 18 fulan ne'e, no sei fila mai Timor-Leste iha loron 24 fulan ne'e. Adérito Ximenes, GMN.